Itinagan ti Ama. Napalabas. Madama ti panagsarsarita da Mayora Chona Rugante kanyaya ising. Iti adda imawag iti Mayora. Ket imbaga na atengel dati don. Ket agkidkid daw da iti 50 million pesos kas ransom money. Iti sabala bangir. Inawagan ni P.O.1 Mendez ni Hepe Salvador. Ket imbaga na nga dati nasarakan da abangkay. Napanadagos ni Hepe iti nasaw a lugar. Ket dita, nakita dati bangkay ti maysa kadagiti kasosyo ni Don Leon, iti legal a negosyo na. Iti maysa agundaway, napan ni Hepe Salvador itayan ni Mr. Wong. Itagagayem, denggen nyo tituloy iti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Awan ti planok ngaglibak kada kayo, Mr. Wong. Nang runa, kat kasosyo yung mat itinegosyo ni Don Leon. Wan, podo da ita. Doa kami agtagikwa kadakalan listaulan sinto ile. Mr. Wong, hanya napasamak. Nadamag yung mat siguron ang napapatay ti maysa kadagiti kasosyo ni Don Leon. Iti maysa ang negosyo na dito'y San Bartolome. Ha? No kasta, kasosyo Don Leon dahil dyan negosyante? Wan, Mr. Wong. Katap no saan kayo ngagpugpug to? Kidawag kumaasumurot kayo kanyak, ijay presinto. Ha? Apay, hepe. Itianya ka po. Apay kuyog na kijay presinto. Adala sumagmamano as saludsudek. May papan itipan nakakidnap ni Don Leon. Ha? Nakidnap Don Leon? Day tatiag peso. Iso ano mabalin? Sumurot kayo kanyak ijay presinto. Hepe? Kas itinakunakon. Adala sumagmamano asaludsudak kada kayo. Iso asumurot kayo kuma asitatalugod. Apay ani Mr. Wong ti atapem, Bugi. Mayora, namin ano na nagsubang da ni Amo. Sana kayat ni Amo nga asit gan ni Mr. Wong ni Senyorita Monica. Gaputa rapist, ken sadista day dyan Mr. Wong. Ha? Amken ni Amo nga mga numairaman ni Senyorita. Kadagiti nagbalina na biktima ni Mr. Wong. Idi at dapay lang, ija syudad. Anya? Day talag paiso, Mayora. Saan lanar arestar da dyan Mr. Wong? Gaputawan ti ebidensya. Nalaing ngamin dagiti tao na. Takalpasan na maaramid day dyan nga inchik ti kayat na. Ipaknidan ti biktima. Katagbalin lang na missing ti biktima. Ngamtisan nga mo dagiti masagnan. Pinagaramitan ng iti dakas day dyan nga inchik. Dagiti babay na pukaw iti syudad. Diyos ko. Itinauda na pan kami tayan ni Mr. Wong. Binalagan ni Amo day dyan nga inchik. Ket posible yatay jay ti makagapo. No apayakas jay, tinapasamak ken ni Amo. Jaklay pagalop. Masa kadagiti mapakatapan iti napasamak Don Leon. Mr. Wong, saan kayo nga ibilbilang a suspect? Amin dagiti kasosyo ni Don Leon, kat kasaritak akastoy. Tapno mailiklik kayo iti posible adakas a mapasamak. Hepe Salvador, sarak maag. Talabit malikatarak agsaoy tiniletsoy loko. Ngam sarak maag. Mr. Wong, pasat investigasyon na ito'y mapaspasama kita. Haklo naman o ano saan. Hamok, may sahak pagsususpitsa nyo panakatukot Don Leon. Diyak kayat ti agpabasol, iha. Ngam, kasano no talaga nga adda ti pakainaigan ni Mr. Wong iti napasamak iti amam. Mama, Pudno nga adda dagiti di mi pagkinaawatan iti amam. Ngam, diyak kayat nga dadaka sa mapasamak ken kuana. patpatgagmat ni Papa, Mama. Diyak itulok nga dadako sa mapasama kan ko na. Rombang laang nga ipatag mo ni Leon. Tadakkel ti utang mo ana imbag anakam kan kuana.
Anya ti kayat mo asawan, mama. Aha. Kwa. Siyempre, iso ti amam. Iso ti nagsalukag. Tapno maipaayan na ka itinapintas. Kanarangay apa nagbiag. Tsak napakadada ito inalamit, Maximo. Dahito yun ti pagbagak, boss. Idi pa'y lang. Sabalin ti agparparik na kanyat. Patsek ka may sa daytoy kadagiti taktika nga inwayat ni Don Leon. Patsek akayat nakalanga padaksan. Kastabat pamatik, Maximo. Gam sa lumbang agtarakak. Hawan pa kainagan tayo anyaman na pasamak, Don Leon. Iso awan lumbang pakalilibukan tayo. Gusto ni Monica, Ma'am Jonah. Saan arumbang abaybayan nyo ti bagiyo? Amangan no anya ti mapasamak ka na kayo. Ising. Amangan no da kayo mati agpagad no diyo anadan ti salon at yaw. Di nakpagdanagan. Kabaalak na ito eh. Ma'am, Talaga adyak maliklikan ti saan nga agdanag. Adyak maliklikan ti agpanunot iti komporme laditan. Gapo iti dayto yan napasamak ka ni Leon. Mabiit lang ising. Diyos ko. Apay ma'am, asino tinag-text? Ising, agtalagakan ka. Iso anam na maag adi mo ibagbagay ti uray asino dayto yan naawat ko at text. Uray ka ni Monica. Apay ngamin ma'am, anya ti ko na tinag-text. Naskan nga itad kon ti 50 milyon. Tano saan? Ipatulod da kano kanyak ti ulo ni Leon. Anya? Kad saan kano arumbang amamuan dagiti pulis? Tano ibagak kadakwada? Sandan nga umawag. Wano ag-text iti kaanuman. Nasirib dayja a Mr. Wong, Simon. Amunan no niya talaga ti rason. No apay nga inimbitar ko jay persinto. Narding, saan mo amaliklikan nga agpanunot itikas jay ni Mr. Wong? Agpay sumat nga minsan ka di? Pulis ka. Rumbang lang nga amumon nga awaten dagiti kakas na sitwasyon. Simon. Oh, apay kasta ti panangkitam kanya? Amom Simon. Talagang agdwa-dwa akon iti kinatao. Narding, anya ti kayat mo sawan? Padi ka kadi at talaga? Wenno saan? Narding, anya ka din dayta nga ibagbagam. Di mo kunaan nga uray siya, ket atapem nga adda pa kainaigan na itinapasamak kani Don Leon. Nagtungpal ni Mayora, amo. Good. Nasaya at mauna ito kasta. Amo, Basta tungpalam amin na piling ko. Sigurado ang panligid ay tuya plano. di kagdanag, amo. Aramidek ti amin. Nasaya at no kasta bobi. Kita igmanlaeng no anya ti aramiden ni Mr. Wong. Sigurado, anapalalon ti surunday jay ita. Tasigon iti naudi adamag ko. Inawis ni Hepe, ijay presinto. Amo, paliwan tantuntiag sarita. Amangan no, dati makadlaw kanya. Talaga ka diya patuloyan tayo timapan iti mansyon dagiti rugante. Boss, Why na, Maximo? sigurado ka din, boss. Apay kitin saan? Ay, Oh, apay Maximo? Kada ka di palikot? amangan mo niya ti mapasama ka na tayo, ijay. Naimbitaran kayo ni Jepresinto. Sigurado nga mo ni Mayora amay sa kayo kadagiti mapagat atapan. Nakalkalo pagatapan dak. No saan ko alamidan kastoy. Iso patuloy ang tamapan, Maximo. Dito yun ising. Ma'am,
Madandanagan Ure siyak. Ngam ikagkagumak apatib ka rin tiriknak. Awan ti makitak a tao iti aglawlaw. Kung na tinag-text, nga ibati iti puun ti kayo ti baga naglaon iti kwarta. No kastang araod, nasken nga aramiden tayon, Mayora. Amangan no addagayam ng surot kada tayo a tao ni Hepe. Sige, mabitla ang tadum sa agak. Ipan kon ti bag iti puun day jay akayo. Apay a pinalubusan nyo arimwarda kini Nana Ising, ngawan ti kadwada. Sir. Di kay kadi agpampanunot? Oh. Ayan ni Mendez. Jack magustuhan da ito yung napasamak. Di yung man la inaramat ti panunot yo. Lugan ni Mr. Wong dayta. Apay nga adda ditoy. Namnamat adi mo ikan iti madya kay papananda ito'y ayo umay mi dito'y iti busko. Hepe. Maximo, Kaya't milang apanagnakan iti pamilya Rugante. Nga awan ti pakainaigan ti busko iti anyaman na mapaspasama kita. Ha? Hepe. Ado matigagayam ni boss a pulis iti syudad. Saan amunal ti boss? sanak akas kadag iti pulis agayam ti boss mo, Maximo. Ha? Kat mabalin ka di. Saan ka man akong di palawag kanyak? Saan ko akasapulan ti opinyon mo? Nariribok pa lang ti isip ko, Mr. Wong. Diyak pa lang mo noan niya ti panunutak. Moreka, amo kada pagdaldalanan nyo ita. Nga may mayak, tapno panak nakakada kayo awan amo kanyaman mapaspasamak. Mr. Wong, Kinasalita na ko na hepe. Walay di na inaklon. Amok pa sa investigasyon na ijay. Kita mo, mapagatapanak. Gamsaksik batok ko langit. Hawan polos amo kanyaman na pasamak Don Leon. mabit lang, Mr. Wong. Amwak no asino ti dimtan. Delikado tinaramid yo, Mayora. At dala napan ko inasikaso iti munisipyo, Hepe. Napatag namin day jay. Anya? Mariribo ka na kiti pagdaldalanan ti pamilyami ita. Ngamdyak kaya tabaybayan ti pagrabengak kas Mayora. Ne, tilugan mo't na Mr. Wong ti aday tirwar ti gate. Nabayag ka din dito'y, Hepe. Medyo, Mayora. Kasarsarita na ni Monica dito unag ti mansyon. Kasta ka di. Ada ka di pa'y saludsudam kanyak, Hepe. Awanan, Mayora. Kidawak lang asan ko man maulit da ito'y. Delikado ngamin arumwar kayo latan. Tanda anak da ita, Hepe. Sige, panawan ka pa'y. Jak amo no apay nga agtib-tib bayohak. Numero lang ti agparparang dito'y cellphone ko. Asino nga tada ito'y nga umawawag? Dito'y ti lugar nga imbaga jay saan ang nagpabigbig a caller. Asino nga tada jay? Ken apay akayat na nga umayak iti daytoy a lugar nga agmaymaysa. Aganadak lang. Narigaten. Amangan kit din palabog daytoy. Katsak matan ti maisagmak. Sana rumbangag talagaklatan. Delikado ti sitwasyon ita. Adda nakadasay iti dalan iti masungad ko. Anya ti kayat asawan daytoy. Asino dayjay a nakadasay? Anya ti maduktalan ni Hepe Salvador. Asino ti nakita na nakadasay. Gagayem di uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas
Napan ni Hepe Salvador itayan ni Mr. Wong, ket inawis na tinaut-udi a sumurot ken kuana iti presinto. Nakapungtot tinchik, apama na naamuan na noan niya ti saludsudon ken kuana ti Hepe. Iti sa Balya Bangir, at dabilin na naawat ni Mayora Chona manipod kadagiti ng dukot kampay idi ken ni Don Leon. Nagpakuyog nga ro daytoy ken ni Yaya Ising, ket intulod nan ti kwarta akin daw dagiti kidnapper. Kabayatan na, ada impormasyon na naawat ni Hepe Salvador. Itagagayem, dinggan nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Dito iti lugar nga imbaga jay saan ang nagpabigbig a caller. Asino nga taday jay? Ken apay akayat na nga umayak iti daytoy a lugar nga agmaymaysa. Agan nadaklaeng. Narigaten. Amangan kit din no palabog daytoy. Kat sakmet ti maisagmak. Saan arumbang agtalagkaklatan. Delikado ti sitwasyon ita. Adda nakadasay iti dalan iti masungat ko. Anya ti kayat asawan daytoy. Asino dayta ang nakadasay? Isat dang kun daytoy lugan. Nasken asigurado pay nga umuna. Anatalged ti aglahulaw. Sakbay adun sagak amang kita no asino ti nakadasay. Saan arumbang nga agdarasudusak. Itay payapalpaliwan kayo, boss. Naunag ti pampanunutan niyo. Anya tinapasama kitipan nakisarita yo kan ni Monica. Narik na kada panidir kanyak Monica. Boss. Iso pampanunutak no anya talaga mapaspasamak. Asino nang dukot, Don Leon? Amang ano may salahang dahito kadagiti taktika, Don Leon. Kaya't na kayo apadaksan, kasta ka day, boss. Wine, Maximo. Isunasken mamuak no anya talaga mapaspasamak. Jakitulok mamay sanak, Don Leon. Ni Hepe. Hello, Hepe. Mayora, umay kayo kumadagos dito ospital. Bili nagdagiti tao amang escort kada kayo. Ha? Apay, Hepe. Basta umay kayo itamad laeng. Urayan kayo ditoy. Bye. Hello? Apay nga ta. Anya tinapasamak. Mama? Anyan napasama? Dagiti kidnapper ti mawag? Saan? Ni Hepe Salvador. Oh, anya ti kunana? Kaya't nga mapanak iji ospital itamot laan. Anya? Apay ka no? Diyak pa'y amo iha. Ala, ayabam ni Ising. Agkukuyog tayo ama pan iji ospital. Sigurado ka kadi, asa naggrabe ti naramid mo. Amangan mo't no napakaruan niya amo. Sigurado laeng. Tanusan mo atinungpal ti bilin ko. Siya ka mismo, timang pataykan ka. Sige nga Roden. Bye. Sumaruno ako ni ta ospital. Mas ka na maamuak no anyan ti kasasaad ni amo. Anya ko na, Maximo? Aday di ospital ni Don Leon. Anya? Sigun iti impormasyon, boss. Ni Hepe Salvador ti nakasarakan ko na. Awan puot na. At dasugat na. Anya napasamak? Nakalipas kadagiti ng dukot ken kuana, kasta ka de. Jakpaya mo, boss. Ngam binilin ko dagiti tao tayo. Anas kan nga amwanda no anya talaga tinapasamak. Lumbang laik. Zakaya tagbalin tayo kaslawan ang muna. Apagay ayaman, Don Leon. Naska nagtignay tayo, Maximo. Diyos ko, Monica. Naimbagda na sarakan ni Hepe Salvador ni Papam. Yaya Ising. No saan anak kita adagos ni Sir Leon? Ang mga nunaadasan iti daraga po iti sugat na. Diyak pa'y laam mo no anya ti panunutak, Yaya. Diyak pa'y laam mo no anya ti rumbang nga aramidag. Monica, panagkunak. Kasayaatan no ti pa'y lapan na kaasikaso ni Sir ti ipamaysa tayo ita.
Yaya, Pangaasim balasang ko. Tasaan ka pa'y laang nga agpanunot iti uray anya. Asikaswan tayo pa'y ni Papam. Bayat ti kaadda na dito'y ospital. Kinid daw ko makapagsarita ta iti solo, Mayora. Ta ultimo siyak, matikaw kadag iti mapaspasamak ita. Hepe, Jackpot yan basta palubusan dagiti kidnapper ni Don Leon. Iso kayat ko maamuan ti agpaiso. Kinuntak da kayo kadi. Mayor Arrogante, nasken ang maamuak ti agpaiso. Kinuntak da kayo kadi. Uwan, Hepe. Anya, apay adiyo impakaamu kada kami. Wano oray kanya kumalaang. Hepe, binalaagan dakdak iti kidnapper. No sika siguro ti adda iti biyangko. Aramidem metlaeng ti inaramid ko. Biag ti asawak ti pagsarsaritaan ta, Hepe. No kumata amin dagiti napasamak a krimen dito'y San Bartolome ket nasulbar. Diyak agduadwa amang ibagakan ka. Anya. Nasakit tinibatan nyo asao, Mayor Arrogante. Lading itag, Hepe. Gamkas iti nakunakon. Biag ti asawak ti pagsasaritaan ditoy. Iso nga inaramid ko ti ammo karumbang. Kat imanugotak iti kinid daw dagiti nang dukot ken kuana. Madlaw ko na dagsantirik nam ita ayo umay mo dito Narding. Nasakit dagiti balikas nga inibatan ni Mayor Arrogante. Narding, Kaslawan ti serbik a hepe ti pulisya iti kasdya pa nagsasaon. nakasagana ka dumgag iti anyaman nga ibagam, Narding. Agyaman ak, Simon. Sige. Yebkas ko kan kada ito'y. Tapno oray kas kasano. Maksayan da ito'y amarikrik na. Mama, kunati doktor nga ado ti dara ang nagsayasay manipod iti sugat ni Papa. Wan nga ron, iha. Naimbaglakit din ta saan pa'y analadaw ti amin. Naimbaglakit din ta nakita ni Hepe ti amam. Naalingag ko ti ibagbaga dagiti daddo mga pulis. Anang tad kayo kano iti ransom money kadagiti nang dukot ka ni Papa. Agpaiso ka di, Mama? Sa anak nga aglibakan ka, iha. Mama, Biag ni Papam tinagpagkad. Iso nga idi na ikanak iti gundaway amang ispal ken kuana. Diya ako nagdwadwa. Imanugotak adagusan iti kidawda. Intad kon ti 50 million. Katukad ti panangwayawayada iti amam. maawatan ka, Mama. Kat para kanyag, husto ti inaramid mo. Iha, Oray no siyak man bilang ti kinontak dagiti nang dukot kan kuana. Sa anak nga agdwa-dwa. Amang tad iti ransom money akinid daw dagiti nang dukot kan kuana. Ti importante, nakasubli a si bibiyag ti amak. Ha? Mama, ha, nagasugan ni Papa. Amangan no agsublin ti puot na. No siyakla amay sa, Simon. Jakmat kayat amay sagmak ni Don Leon. Ngam sa anak mat nga umanamong itikas jay nga inaramid ni Mayora. Mawatan ka, Narding. Ang panunutom ko mga asawa ni Mayora ni Don Leon. Di na kaya't amay sagmak ti asawa na. Isu alimod ang nagtungpal iti kayat dagiti nang dukot ka ni Don Leon. Simon. Tilang nakaskas daaw. Apay akasla naglakalang nga inaramid ni Mayora ti kasjay. Anya ti kayat mo asawan, Simon. Apay naglaka na panawan na dagiti pulis mo ngagbambantay iji mansyon na. Ket intulod na ti ransom money. Ha? Dahil lang ti pampanunutak Narding. Mas dawak. Kasla nakaimposible.
Apay anibugi ti kayat ni Sir Leon ang makasarita, ma'am. Jak amo, ising. Basta kinid daw na makapagsarita dapay adwa ka ni Bugi. Sa bali tagparparik na kanyak, ma'am. Anya ti kayat mo asawan? Ang mga no plano ni Sir Leon ti agibalos. Anya? Dayta ti atap ko, Ma'am Chona. Ang mga no dayta ti rason, no apay anibugi adagos ti kayat na ang makasarita. Naingat ti seguridad ni Don Leon di ospital, boss. Dagiti lang kamang ti pamilya na ti palpalubusan dagiti pulis ang makaasidag ko na. Sigun iti impormasyon. Kasta kano ti bilin ni Mayora. Amo Mayola, nagsosyo kami Don Leon, iti negosyo kalistawlant. Amang ano mapalupos anak mang kita Don Leon. Anya ti pangpanggapan, boss. Kaya't ko mapani dya ospital. No kasta ti plano yo, boss. Da kayo nga rod ti masurot. Kumusta kayon, Papa? Nasaya at mataniya. Kung aglaki din, no saan kayon ang makita iti inam? Kung aglaki din no kanipusara kon. Kung agnumataya kon iha. Ngam, napalalo ti panagyaman ko iti makapuotak. Kat naamwa kasi bibiyagag pa'y lagayam. Papa, anya timbilin mo kanimang Bugi. Apa nga iso adagos ti kinasaritam? Impasi kasok kun kuana. Ti panakisina kun iti negosyo ang nagsusyuan mi kini Mr. Wong. Apay, Papa? Diakon kayat ti makisosyo kun kuana anak ko. Katrumbeng lama to sa dayjay nga walang pain. Imaya ka dagos. Apaman anamuak ti amin, Mayora. Agyamanak, padre. Naimbaglakit din. Tas ipipiyagan na sarakan da ni Don Leon. Naimbagtasan da pinatay. Kinapudno na, padre. Panakigasang-gasat ti inaramid ko. Anya ti kayat mo asawan, Mayora. Jak impangag ti bilin ni Hepe Salvador. Idinay ka nakitigundaway amang ispal kanilyon. Inaramid kon. Ngam sa anak asigurado idi, no palubusan da apaman a maala dati kwarta. Mayora. Ngam nalaos ti panagyaman ko iti namarswa. Gaputa nakasubli kada kami asibibiyag ni Leon. Nga uray pa'y kaslaawanan ti biyag na, idinasarakan ni Hepe Salvador. Boss, at datan dito'y ospital. Saklang sumlak Maximo. Agbati ka lang kotse. Boss? Ikagtarag, kapalak na itoy. Sikat ni mo, boss. Agtalinat ka ditoy. Karagsipot ka, ha? Matumbal, boss. Dahil dyan ni Monica, boss. Isutirin mo na iti ospital. Wala pa iso. Apagiso, naskan makasalitak. Dito ti pagsaritaan ta, Mr. Wong. Kumusta na, Monica? Nakalasatan iti pagkat. Iso nga oray kaskasan, no? Nakaangas kami kan ni Mama iti nalukay. Naibaglangan awan dakas na pasamak, Don Leon. Naimbaglaangan, tayo manugot ni Mama iti kayat dagiti kidnapper. Kat nang tad iti 50 milyon akatukad ti panakawaya-waya ti amak. Monica, apay kastadyar mo makisarita kanyak? Hada ka di palikot? Nalaing kamat nga agpamarang niya, Mr. Wong. Ngam sige. Diritsaan kan. Sika ti utak ti panakadukot ti amak. Anya? Anya daramidan ni Mr. Wong, iti kasta na ibagakan kuana ni Monica.
Gagayem di uliwayan adenggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotaso. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.